saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. Naimbag nga malang tayo aming kakabsat ngayem kada kayo nga ito mga kakabsat nga dumdumngeg iti daytoy nga programa mensahe ti panakaisalakan nga dumteng iti alas 2 iti malam ti Domingo hanggang iti alas 2:30 kakabsat ken gagayem. Nagragsagan tayo tagkakadwa iti daytoy nga malam ket sapay kuma taadda kayo nga siraragsak nga dumdumngeg kadag iti sibsibay iti radyo kakabsat ken gagayem. Siyak ni Pastor Binel Dakayanan sapay kuma tagraragsak tayo fellowship iti tangatang kakabsat ken gagayem. Kaya't kung kablaawan, dagiti so amin nga listeners mi, iti dayto nga programa, minsay ti panakaisalakan, iti maysa nga kapsat nga nagchat itatay ni Sister Brenda Gaboy. Kastamot iti iten ng asawa ni Brother Armando Gaboy, matidayaw ti Apo, iti panagdengdengeg da iti dayto nga malam, ket minalumgayam ti Domingo, nga dumdumngeg da kakapsat. Itong kalkastoy nga programa tayo, nakapihitan ti radyo da, matidayaw ti Apo. Stamot na kahit kablaawan, dagitay tami nga kakabsat, nga dumdumngeg iti abroad, agbuybuyad da iti Facebook Live, da Mr. and Mrs. John Gagayad, da Sister Jingjing Felix, Sister Petruna Banwa, ni Sister Marilo Cumbas, ni Sister Veronica Danggalan, Sister Mercy Joy Kumulob, kani Sister Hilda Rinante, and Sister Junalyn Digay. God bless you all, kakabsat nga kayong kakabsat dita Europe. Ket si kakararag kami, kadagiti personal nga kararag mi, nga ti Apo kuma, tagtuloy nga mangbindisyon kada kayo. Kablawak met iti kadwak nga host, ito yung programa ni Pastora Danilyn Boludbod. Kastamot iten ng asawa ni Brother Ermelo Boludbod, madaydayaw ti Apo. Kastamot na kablawak, digiti kakabsat tayo, dita Kalumbuyan, dita Cortado Compound. Iti iten dang ama ni Ama Emiliano Cortado Sr. Kastamot iten ng asawa ni Mother-in-law Cortado. Kahit kung matakablaawan, dagiti kakabsat nga dumdumngeg dita Salvador First, dumdumngeg ita nga malam, shout out ken ni Brother Arnold Pasqua, ken ti pamilyana, ken ni Sister Mia nga Pasqua, dumdumngeg da iti Hong Kong, madaydayaw iti Apo. Stamot nga kablawak ni Sister Melinda Gambua, ken ti family na, ti Sister Teresita Torres, ken ti family na, Sister Juliet Batin, ken ti family na, ken nadumapay kakabsat nga kakabsat tayo dita Salvador First. Kastamot dita the Rapid Up Seaside, dita Glorious Assembly of God, dita pamilya ni Brother Alex Almasan, ni Sister Babit Galulo, ken nadumapay nga kakabsat nga dumdumngeg dita the Rapid Up Seaside. Kastamot nakablawak ti ingutom ming ama nga dumdumngeg iti daytoy nga malam, Reverend Salvador Gaygayed. Sakbay nga dumngeg ti minsay ti Apo kakabsat, ken apan iti opening prayer, kumanta tayo ti maysa nga kanta, Maghari Ka. Nanunumbalik sa iyong paglingap, dinadalangin ng iyong pagtanggap, hinahanap ang iyong katwiran.
niyayakap ang iyong kalooban. Maghari ka, Panginoong Hesus, maghari ka. Sa buhay ko, sa puso ko, Panginoong Hesus, maghari ka. Nanunumbalik sa iyong paglingap, dinadalangin ang iyong pagtanggap, hinahanap ng iyong katwiran, niyayakap ang iyong kalooban. Maghari ka, Panginoong Hesus, maghari ka. Sa buhay ko, sa puso ko, Panginoong Hesus, maghari ka. Maghari ka, maghari ka, Panginoong Hesus, maghari ka. Sa buhay ko, sa puso ko, Panginoong Hesus, maghari ka. Panginoong Hesus, maghari ka. Diyos mi amami na santuan, di daytoy nga malumapo, uno Diyos, si katagtultuloy nga gari, kadagiti panagbiag mi, kadagiti panunot mi, panagsao mi, o Diyos, kadagiti tignay mi, si kakaditi agari apo. O Diyos, sa mga nakabalin namin, di daytoy nga malumapo, dawati ko Diyos nga bendisyonam, dagiti ay mga listeners, ti daytoy nga malam, kadagiti sibay, ti radyo da. Anyaman na po, dagiti kasapulan da, si kakaditi nanay, nga mangisabot, dagiti nga kasapulan da po. Pinansyal na materyalan, kang runan na po, tinespirituan, masapul da po. Dawati ko Diyos, sa benisyonam ti bukal ti saom, ngayon kami denggan, iti daytoy nga malam. Agpay kadi nga bangar, kadagiti na espirituan na kasasaad mi apo. Ikam tinamnama na kadagiti o Diyos, nga wanan tinamnama, iti dayti nga malam o Diyos. Babaan kadagiti nga saom apo, mapabilag daw Diyos, isalakan mo apo kadagiti nga agbirbirog ti panakaisalakan. Madaydayaw may tantanong kalauna, itinagan ni Apo Jesus. Amen. Iti dayti nga malam kakapsat, intayo iti sasao ni Apo Diyos, ragsakan tayo nga denggan, dagiti mensahe iti Apo. Iti Biblia saritaan na man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out from the mouth of God. Isut gapuna nga agtaraon tayo iti daytoy nga malam, iti sasao ni Apo Diyos. No kasano ti panagtaraon tayo, kadagiti taraon nga napisikalan, na materialan. Kasi iti panagtaraon tayo kuma, kadagiti ni spirituan amakan, tagbirok iti makan da ni spirituan na kasasad tayo, da iti kararwa tayong kakabsat. Iti makan na iso daytoy sasao ni Apo Diyos. Kat babaan iti panagdengeg tayo, iti dayti nga malam, mapataod ti pamati. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Sut gapuna, nga dumngeg tayo kakabsat, iti dayti nga malam, kunapay ni Apo Jesus, ti addalapayag na nga pagdengeg, dumngeg kuma. Iti teksto tayo iti dayti nga malam masarakan iti libro iti maikadwa nga Korinto kapitulo 5 iti bersikulo 21. 2 Corinthians chapter 5 verse 21 kunana, for he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God.
Iti matayo kakabsat kastoy iti panagkunana. The sinless Christ. The sinless Christ. Ti awan basol na at Kristo. Maysa kadagiti powerful, very powerful nga verse dito Biblia ket iso iti maykad nga Corinto chapter 5 verse 21. Iti maysa nga sentence ni Apostol Pablo inaulawag na iti puso iti banghilyo. Nga daytoy nga puso iti banghilyo kakabsat awan sa bali may papan iti panagsakripisyo ni Apo Jesus para kadagiti managbasol. At ti panagbalin tayo nga pasurot kakabsat ni Apo tayong Jesucristo. Saan lang nuan niya ti maramidan tayo aparakan ni Apo Diyos ti pagtutungtungan. Ngem nuan niya ti maramidan ni Kristo kada tayo. Itangal daw iparangko kada kayo, iti talo nga puntos may papan ti kina sinless ni Apo tayo nga Jesucristo. Umuna kakabsat, Christ was completely sinless. Ti Biblia kunana, He knew no sin. Saan nga nakaamu ti basol, dahil nga Kristo nga pinati tayo kakabsat kang gagayem. Manipod na yana kas may sang ubing, sinful or sinless in his nature. Kakabsat, hana makita, iji kapabalin na da basol kakabsat, na yanak isuna nga na santong ubing. Jesus was not born with a sinful nature. 100% ataw isuna. Ngem 100% as santo latta isuna. Jesus kakabsat dayto nga Isus awan ti makita nga basol king kuana. Iti libro ti Lucas chapter 1 verse 35 panagnekan na kakabsat dito nga bersikulo. Nga daytoy nga Isus ket na santo nga nayanak. Kuna nakakabsat umayto king kat Espiritu Santo insumbat ang hil sa linungan na kanto ti pannakabalin ti Dios. Daytoy ti gapuna nga nasantuan to ti ubing ket maawagan to anak ti Dios. Madaydayaw ti Apo kakabsat. Ditoy na ideklara nga daytoy ng ubing idi mayanak ti Apo tang Jesucristo na santong ubing. Ket ni Apostol Pedro panagnekan naman ako na di 1 Peter chapter 2 verse 20 to, saan ang nagbasol awan tinsawang na akinaulbod. Iso nga panagnekan dagatoy nga apostol kakabsat, nga daytoy nga Isus nga pinati tayo, awan tinagbasol king kuana. Iji bibignahan nga nakita ti kinaulbod king kuana. Uray pa iti 1 John chapter 3 verse 5, kunana amuyong ay may ni Kristo, tapno ikaten na dagiti basbasol. Iti maudi nga paragraph na kunana, ket awan ti basol na. Naydayaw ti Apo, awan ti makita nga basol king kuana. And then panagnekan pa iti Hebrew chapter 4 verse 15. Ibaga na pa'y kunana, maawatan na tikangatwa na padi, nga agserserbi kada tayo, tikinakapoy tayo. Kas kada tayo, napadas, iti amin nakita ti sulisog. Ngem saan na nagbasol. Kitalan tayo kakabsat. Daytoy nga nasantuan na padi, kangangatuan na padi, kakabsat, ngagserserbi data, iji Holy of Holies, iji langit kakabsat, kasasantuan na diso, iso ni Apo Isus sinagbalin nga padi nga saanen amatay, padi nga mangibabaot kada tayo kakabsat. Ket itideklara na dito'y kakabsat, kunana, napadas iti amin nakita ti suliso, kaya nangasawen, dimteng ti sulisog king kuana. Ngam niya ti deklara na ditoy, ngam saan ang nagbasol. Madidayaw ti Apo. Daytoy nga Isus kakabsat,
perpekto nga tao. Awan ti basol king kuana. Ni Jesus saan na nagbasol ti panunot. Ni Jesus saan na nagbasol ti panagsao. Ni Jesus saan na nagbasol uray dagiti aramid na. At uray pa'y idi eksaminen ni Poncio Pilato. Imbestigaran da ito nga Jesus. Kat awan ti makita da nga ebidensya nga nagbasol isuna. Ni Poncio Pilato tinangibaga mismo nga awan ti basol na dahito nga Jesus. Na Jesus sana nagbasol. Now, apay nga napatag nga intayo pagsaritaan daytoy kina sinless. Di awan ti basol na nga Kristo. Agsipud ta, perpekto a sakripisyo laeng iti kayat ken awatan ni Apo Dios asagot a sakripisyo. Only a perfect sacrifice can satisfy a holy God. Dahil lang perfecto nga sakripisyo, iti pakasatisfayan ni Apo Diyos. Dahil na santon nga Diyos, ti biribirugan na nga sakripisyo, ket dahil perfecto, awang pagkurangan na kakapsat. Isut ga po na iti Old Testament, kakapsat, dagiti sakripisyo jay, had to be without blemish. Masapol nga awan ti pagkurangan na, awan ti pakakungkunaan na, awan ti dadaal na. Dahil kami nga daton kakapsat, iso dahil iti pangibasaran, tapno mapakawan ti basol ti maysa nga tao, iti Old Testament. Iti Exodus chapter 12 verse 5, kunana, masapol nga kalakyan ti urbon, may sa titawan na kan awan dadael, wano awan pakapilawan na. Dahil tatibirukan ni Apo Diyos, iti Old Testament. And then, iti 1 Peter chapter 1 verse 19, agbirbirok ni Apo Diyos, iti karnero, nga awan pagkurangan na. Ket ni Jesus dayta, iti kordero nga awan pagkurangan na. Jesus Christ is the Lamb of God without spot or wrinkle. Di 1 Peter chapter 1 verse 19 kunana, nawaya-wayaan kayo kitdi babaan ti panakaidaton itinapateg adara ni Kristo, amayarig iti kordero nga awan mulit ken tulaw na. Isu nga daytoy nga Hesus nga pinati tayo kakabsat, awan mulit ken tulaw na without spot and wrinkle. Sudga po na nga dagiti mamatikin kwa nakakapsat, madalusan, isuda babaan tinapatigadara ni Apo istap nagbalinda met a glorious church without spot in wrinkle akas ken ni Apo Jesus. Ket saan nga maramidan dayta no awan ti tulong ni Apo teng Jesucristo. No awan ti tulong ti panakabalin ti Espiritu Santo. Number 2 kakapsat nga puntos tayo, the sinless Christ became sin for us. Dayti nga Kristo nagbalin nga basol. Kada tayo na kaya lang sa awon nga nagbalin nga mga nagbasol. Anya ti kaya lang sa awon dayti kunana. For He hath made Him to be sin for us. Anya ti kaya lang sa awon daytoy. Ti kaya lang sa awon daytoy, Jesus became our sin bearer. Ni Jesus, tinangbaklay, dagiti basbasol tayo. Kakabsat ng gagayam. Ni Prophet Isaiah, nang ipadto may papanday iti nga banag. 700 years sakbay ti panakailan sa na Kristo. Ijay cross sa kunana, Isaiah chapter 53 verse 6, kunana, mayarig tay amin ti karnero na pukaw. Nagturong ti tunggal maysa ti kaykayat na. Ngem imbaklay ti Apo king kuana ti dusa, amay pay kuma kada tayo. Anya ti kaya nga sa una ito, this called the great exchange. Anya tinted tayo ken ni Kristo kakabsat. Impabaklay tayo king kuana ti basol, inted tayo king kuana ti panakadusa, inted tayo king kuana ti panakaibabain. Wen kakabsat, iti may lansa iti cross under the Roman Empire kakabsat nakababain. Tati may lansa lang iti panpanawen
Da kakabsat ket kriminal, agtatakaw. Yan, nasaor nga tao, dagita lang ti may lanlan sa idi. Dagita agtatakaw. Ngam daytoy nga Jesus awan basol na. Innala na di lugar tayo kakabsat. Tati may lan sa idi, nakalamo-lamo siya nga nakababain. Makita da amin kanyam. Kakabsat, ngam han nakinita daytoy ni Apo Jesus. Tikinita na, di kasasaad tayo. Tanas siyan isuna kada tayo. Inayat na tayo ni Apo Diyos. Inted tayo kingkuana, itinadagsen na cross. Anyamat sukat tayo, sukat ni Apo Jesus. Uno subalit ni Apo Jesus kada tayo. Nagbalin tayo nga nalintag. Manipod idinawat tayo suna. Kakabsat, inawat na tayo mat ni Apo Diyos. Pinakawan na tayo ti Diyos. Dahil ti abanag sana nagunod babanti bukod tayo nga ramid. Ngam babaan ti panagpamati tayo kan ni Kristo. Gapu tayo so, the author and finisher of our faith. Api nga nagbalin abasol ni Kristo para kada tayo. Apay nga na inaramin ni Kristo daytoy, idinto nga managbasol tayo. O muna kakabsat, naglagipin tayo. At Diyos ket na santuan, nalintag nga Diyos. Ket Diyos ti ustisya daytoy, a Diyos sa pagsirsirbiyan tayo. Ti Diyos saan nang ignoran ti basol. Ti Biblia kunana, for the wages of sin is death. Masapul nga damatay kakapsat. Ijibiyang tayo. Matay tayo kuma. Innala ni Apo Jesus daytoy nga kasasad. Datay kumatimatay, madusa, nga minala ni Kristo daytoy nga panusa. Ket imbaklay na, kadagiti abaga na, kakapsat. Ti Diyos, nang isabot ti makunkun nga substitute. Roma chapter 5 verse 8, ngimimpakita ti Diyos ti ayat na kada tayo. Idi man nagbasol tayo pailaang na tayo ni Kristo, gapu kada tayo. Madidayaw ti Diyos sa sibibiyal. Amen. Number 3 kakabsat, puntos tayo. Through the sinless Christ, we become God's righteousness. Ulitin nga basahan kakabsat yung may kadwa Korinto chapter 5 verse 21 kunana. For He made Him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in Him. Dayti kakabsat, itimay sa kadak itinaramin niya puting Jesucristo. Nagbalin ni suna nga basol. Innala na di lugar tayo, imbaklay na kakabsat di nadagsen na cross. Nga tatay kumay, itaglakam. Apay nga narami na dito, kuna na to'y, tapno agbalintay nga nalintag, tisangwanan na. Madaydayaw ti Apo. When righteousness is a gift, we are not saved by works, but by the grace of God, kakabsat. Apay nga, haan nga tinimbag, nga rarami, ti pakisalakanan ti tao. No, gapu iti rami, ti pakisalakanan ti tao. Adog panakkel. Iso nga, nasirib ni Apo Diyos. Tapno awan, di sa sino man nga panakkel. Kuna iti nasantuan na surat. By the grace of God, through our faith, our believing, kanya po tayo nga Kristo, nadaan tayo iti biyagang nanayon. Kat dahi nga biyagang nanayon kakapsat, iti rabaw ti daga tayo, agunuden. Habang sibibiyag tayo, awatan tayo kumadayta. Kat may rehistro tayo tanagan mo, e di libro ti biyag. May santong aldaw, ukradan ni Apo Jesus, dito nga libro ti biyag. Kat masarakan nanto kuma, itinagan mo, e di libro ti biyag. Madaydayaw ti Apo. Our standing before God is changed. Dayta kakabsat ti napasama. Nya ti napasama kakabsat nya ti standing tayo. Anya kasasaad tayo ti sangwanan ti Apo nabaliwan. From condemned to justify. Kuna ti Biblia napalintag tayo kaputi pamati. We are being justified by faith. No awan ni Kristo nga natay. No awan ni Kristo kakabsat. Awan ti panakapalintig tayo. Outside Christ, there is no righteousness kakabsat kung gagayam. Iso nga napatag.
iti dayjay kinasinles, iti kinaawan ti basol niya puti nga Kristo. Hala nga basta-basta Kristo, dati pinati tayo. He is the Holy One of God, na santo nga Diyos. He is the Lamb of God, perfecto nga sagot. Madidayaw ti Diyos. Ti Diyos nakita na, kakabsat, iti biyag tayo, ken Kristo. Sana babaan ti baso. Iti kita na tayo kakabsat, ni Apo Diyos. Iti nakita na, di bugbugtong ng anak. Hanang nakita, dahil basol kada tayo. Ngam gaputan nagpamati tayo ken ni Apo Jesus. Ma-erase, dahil napalpalabas mo, ma-erase, dagiti kasla kayarigan na niinis nga naglablabas mo. Di kinarugit tayo. Ket napabaruta yon. Ket napapudaw tayon. Babaan na di dara ni Apo tayo ng Kristo. Nakaskas daw ti parabor kanayat ni Apo Diyos. Kakabsat ken gagayem. Isut gapunang tayo sayangan ti gundaway ken tiyempo nga inted ni Apo Diyos kada tayo tapno agpamati ken kuana habang addapay ti tiyempo tayo kakabsat. He is a sinless Christ. Isuna ti awan basol na nga Kristo. Nukun natin nga Kristo, Christ, kaya nga sa is the Messiah, the Son of the living God. Kakabsat nga kayong mamasapol, nga patsyen tayo, kadagiti kaun ganti puso tayo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whosoever believeth on Him should not perish but have everlasting life. Nuapay nga the only begotten Son of God, tinaybaga. Gapo taawanan iti may kadwa, may katlo, nga manubot ken mga isalakan. There is only one Savior. There is only one mediator between man and God. The man Christ kuna ti Biblia. He is the only way to heaven. I am the way, the truth, and the life, and no one cometh to the Father except by me. Kuna na pa Acts chapter 4 verse 12, ti awan sa baling anagan nga inted baban ti langit, nga pakabailan tayo kapakay sa lakanan, no da ginagan lang na po tayo ng Kristo. Madaydayaw ti Diyos kakabsat. Dahil ti mensahe ti Apo ti dahi ti nga malem, sakbay tayo maglipas kakabsat. Kantaan tayo daytoy, He is Lord. He is Lord. He is Lord. He is risen from the dead, and He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. You're my Lord. You're my Lord. You have risen from the dead, and you're my Lord. And my knee shall bow, and my tongue confess that Jesus Christ is my Lord. Naindaklan ka na parabong na Diyos, iti dahi nga malumapog, yaman kami, iti kundaway kan tiyempumi nga nakangeg, kadagiti minsahim. Bendisyonam tunggal listeners apo nga nadimngeg, kadagiti nga sasaw. Balinta ka di o Diyos nga pamabilag kadagiti pamati da apo,
Mangagas ka kadagiti saksakit, Apo, kadagiti kakabsat nga adan sakit na iti dayti nga malam, dagiti kakabsat na dumdumngeg, Apo, kadagiti sibay ti radyo da aggasam ida, Apo, sagidom ida tinagan ni Apo Jesus, dagyawanan tinamnama, Apo, kami da tinamnama da, yaman kami launay, binisyonam da nga programa, minsay ti panakaisanakan, binisyonam da kita teming sponsor, Apo, as tamot, Apo, dagiti master control, iti dayti nga programa, Apo, bendisyon namida. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen. Dayti kakabsat, kung gayam iti anak ken kabsat yu ti Apo, Pastor Benil Dakayanan, pumakadan kada kayo. God bless you all. God bless you all. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place.